Bini bab. Sama. Okay. Phok se kiri po mos deng. Khaina borungnya kho. Guys, phung ka ham no joto na bahai tong no kha khayu ka ham no tong na hinoi. Hingkai ka ham no hingkai tini hingkai phungai sri blog star khayak to siari nai dia ni ukologo busuk bang. Hingkai tini ni blogo hingkai ang tam khainai hingkai tam khainai. Un khaya. Hingkai tini kai an busai no khainai. Hingkai an busai no phaigang kai jeng mangso pai janai. Hingkai Abona normal tini ang mang songbai funai wak bahan mosdeng khai janai wak bahan mosdeng khai jamani funai tai songmani recipe joto share khainai hingkai norok kisa nai tongdi joye sak blog no hingkai abuka phungni funungnai phungni tam khaikya tam ongnai tam khainai joto funungnai hingkai boto fungono khainai phungni trano hingkai sarigo gai jeng wak bahan mosdeng janai hingkai songbai janai norok nai tongdi joye sak hingkai tabuk khai kheto kisa nai tongo siari rok klaijak hingkai ba hingkai norok no phunuknai ang naidi iko obo phoras buslui chwng kaimani naidi achaikha tam jaga achai ang hayung tongkha iko naidi achaisa paikha uyang rogo kaisa achai saka oi taka bro bohang nosto kai ses naidi hingkai siari rok klaijak hingkai ba kisa ri kutung bo ma chumjak hingkai kheto nai siari ni bagai ekdom tabo abo joto achai khena tongnai ingkorok achai khangkai ani busa phui khibika ses hingkai dalo rujak hingkai tai abo hingkai bwswkang ni hai mukhi butui rugui tongkha songna bagui hingkai abo khai beramai yogo dalo bai chanani mosdeng morsor hingkai sogui nanai ta berama hingkai tini brisputibar oni bagui soglia morsor hingkai morsor kai sogya pano hungnai mane morsor kwtui no hungnai sogya jat no berama yogo nai paikhai o karaio no songchinai obo mati khlaibai mui butui boksa kaboni bagui hingkai oro berama morsor hingkai tai som swtui rwnai tei riya tai obo rwnai achukkai no songbai munsinai hingkai songbai pai malai sinai hingkai wak mai rui na thana naio mai mirok songbai hingkai onko balti o wak ni bagui mai na khata balti chwlangui hingkai chini wak rok phunuknai norok no nai tongni norok hingkai ani bwsai tabuk tai srapjak pore khe phungni trend bai phai sok khainai hingkai norok no phunuknai ani bwsani reaction rok bahai yang kha ani babu suo dragon buphang dragon phol ni buphang chara khaio nidi kwbangma khai chara khailaio hingkai wak mai rwna phangmani oro borok chara khailai tongta phungai siri hingkai nai naithotok khai kaijak mai chasinai mukhi butui songjak dalo hingkai mosdeng achungno bini baba no phaimani nugui khushi nai 서버 사디 맞았어. 서버 사디 낙스. 서버 사가라 봐. 서버? 또 함자가는 못 봤구나. 뭐 서버 서버 사디 봐. 서버 뭐 낙차. 서버 사가라 하기야. Abo simdi omong gitu. Bah, payah. Ang payah. Lai pata roti thayo. Abo khai chamung tukhana singara. Ke tomato. Wak bahan. Lai pata kya santan pai to. Berama boko motor da tukha ongkai tamu kagos bai mulai tini ni hati obo hingkai mangso obo khai songnai ang tabo kang
आंखाय मानि जालायगाना एरपरे मानि संनाय मानि जाबायना परे खुलुक खुलुक दाक्तै ओंखाय दाल बरा कयटा मानि पाइतो ओमफ्राय सिंगारा सस्र जा मसा जायखौनो बाय नों बहानसि जा ओंगा जा दामबावो काकाय 네? 지난번에 넘어가 정나 봐요. 그러니까 어머카이 머스댕 사나 기사 너나 폰의 구독자가 시도하네. Ang bahay ke mosdeng khanya no no phungnai ang khai wasima nang ma khaya ko mosdeng khaina bo rungya kho khaija ke ma kha khaina ke rungya kho ka mosdeng bahay ke khai nor kisa comment ke sadi ani mosdeng khamen udam nya joto ready khai paijak do gai joto mosla rok ingo mix khai songnai ta chung pias rok tomato alu jira donna gura ruson haji mosol joto mix khai paketa mix khai ko mane joto rubai kha erpore khai thokse kire pogoi pai tu jaglia ngai taban ba sayo dugani thok pai na thango gai bono naising tongta yang sido bo muna nai tong hanai di ku furung ga suti buru ja ko suti daru saje maya tukha thokki sar nai ta bu khamuk ê tắt người bà bên tắt người bà có cả tí hol nửa hai không nóng lẽ thì ăn cái salad সংনা বাগৈ বক সাকা থাপা হর মুজুमै থাপা ন সংसिनाय गाय थापाव न मुइ थगंगे बा थापाव न संसिनाय ताबो हिंकाय रिगानाय कानाय नेगदि बेराय तंहानि बुसा हिंकाय अब अंक tamjani ani kok samani obo bondong tongani busai kayang wahan mosudeng khanya nayo bono khaisine wahan mosudeng hinga han busana kisa naga na riganai kanja gamsa ni riganai sinamai kanjang naga di manai aino kolok yakhai bo kantia pho bara mane bara khai kanri khangkai kanya kolok khai je kana nakti pho body ganai obon bai kolok khai kani mara go naga di ai ke hemi tongo riganai kanai Momo sang komen ke sadi này đi một sai phun ấy kengi taka iko wahan mo sedang khanya na ang sai chicken cái sinami tong wahan na cái abna mo sol ba hasin deng jakta cái tai pias renai lasung no cái ni mui này cái đi yang la mui go angko kha kutu khata 10 minute kai thaka cái tabo kole riga moi monoi tikhalai tu khanai de butui ro karan nong thangka hingkai abokai lai pata rijak lai pata ri chana phan busa bon bai pai tu mani hingkai lai pata kisa ri rokha joto rilia hingkai tabu kisa thanda khai mai chalai sinai chung hingkai khoksai tonnai kisa hingkai mai chalai gana mai chalai na age ani busano nai negedi ko riganai blouse tipau iri kutu tipau hini kanai nai thong tangka ma mới suka bono nugang hingkai negedi ai ke je kanai tongo mathia rok phunuk tongo bukhai munai phaijak hingkai chung mai chala sinai tabuk bono kisa nai enjoy khaina rak bele